Ndizi TV ubwansu bw'Omugusi umurobiri ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse ya morokeryo ya Bible. Manchi umurigerero Ndizi TV na bwo bwansu bw'Omugusi ne kinga kinge karango kwariganya so murobere bwo Okomenya Okuya ono murobere bono togosenu wa manki gore cinchera cyo Okomenya buyake bochenu yeri tukori rero nimba tomogeni gaiga oyoru manyi bwa mangana yeme chando yobongo ekero bono ntagite tukwanere igoro yo muchando manyikante buna eating disorders ose cinchera chiri tokoragera tokori endagera echichiko irera koreta umechando au yobongo bono manchi umurigerero rero nitete tumanyi wa mange na kitubwende kuragera na kitubwende kurichindagira chiga eriyo gwetanga kurwase emechando au eyera bege gotoretera makongu ase obugima bwaitu bwonsi manju murengo konyoria sense moya Facebook nigo ragendere gotonyora wetera Ndizi TV News Digital asense moya YouTube otonyora wetera Ndizi TV News aso mutandao Twitter nabo twitwetera @Ndizi TV News eriyo togendere gusanga nabo igo kwemanyia amanke ono murobero koreto asore na nche Evelyn Osero ekero chinga kiechigante temo mugeniri baga eriya bega kwemanyekani tumanye kogendera sanga nente wikomo erio w'umurobero karibu sana. Mwana sana Evelyn. Omwanchi omurigereri asamari tankoro ku Rogers Omuya. Psychiatrist clinician from Kisii Teaching and Referral Hospital. Yaro ninde no maboko usanga nainu igoro ya marwire ye kebongo amono amarwire akoro kubuna eating disorders. Bia mono sana karibu tunara kwa batogo sana kumanya mangi. Karibu sana somurobere daktari. Bona mtoto toto manya mangi eating disorders ngekekero munda kwa na eating disorder ninki ya minute. Bia mono sana Evelyn. Eating disorders aya na marwire ya kebongo alia ko baga kunya ka affect inchiro muntu akuragira kera lituko diet yo muntu na kiere. Na oburuiro obamwe buru muntu akwanga kuri ndagira ngere umubero ayito basikoba monene no bonde mbuli umuntu akonyora kuri ndagira nyinge aso buruire for example bokoro kuno obesity boro abamo bwa eating disorders asoko kwa na amaroira ali common eating disorders ndo kwato bokoro kubuna anorexia nervosa ndo kwato bondo bokoro kubuna bulimia nervosa ndo kwato bondo bokoro kubuna binge eating no bondo bokoro kubuna obesity na kwanira gali mapema anorexia nervosa ogonombo oburuire bwa kebongo sa a mental illness aso muntu akoba kakwirine ndagira ase ebiranga libya yakorera buna bwato mubero monene baba gakwirine ndagira bakayika sabo twaro mubero muke kubwa umubero yabwente gutwara umuntu akorera monese sauri yokwirine ndagira kero umuntu agwatana anorexia nervosa chi complications n'kinyinge kiboche kitogo kikokwanira badaye bulimia nervosa na so umuntu akoriye ndagira gakogenda urukegere na ndaga anyara kwa bakoriye ndagira yindi akoriye ndagira nyinge ogenda o induce vomiting osobeke byara munu osobeke kenyasi munu uruka wendori ndagira obeke kenyasi munu uruka gosoria mariogali akogera aruke egere anyara kuri nande ndagira yindi binge eating urinary eating disorder so muntu akoba akwikaransa limo oli ndagire nyingi sana kera ikaransire mono asaba nto abate binge eating ko induce vomiting ko yo era no koragira nabo muntu ara ikaranse aragire litkolirima ndagire large amounts tari koganyati chinsagete chike kera twatire ndagire limo akoragira obesity nayo egocha as an eating disorder sisa ulio muntu akoli diet yebwate more fat yo amuntu abwate specific ndagira koli ni chama futa chinyinge umuntu omenya guchaka ko increase weight tari kora gose shida naero lakinya abantu bande
abo bakorera ati muntu yotari biye style yakari gutwara chikirechi abo kiramuretere shida yene mbantu kimono konyora bako babwato muchando yigano nyabana bake gose kegoringiroro eating disorders commonly chire toteba male female to male ratio 20 to 2 igo abasubati abange bagotora eating disorders kubwa abasachi mono abasubati bagokora amangana modeling amangana beauty nabo abange bagocha batwara anorexia nervosa bolibo kwanga kyagere batagete ba maintain umubiri wabo tubasiko ba encherembe yagara n'abantu bakora karamuna camera ase binte binge abantu celebs mono bagotora abege bunaye nande tubwate binte binge biragera umuntu atware anorexia nervosa apart from kokora modeling osekende kote batore there is family history oseno burere bona baroboko boko bese chi family bosa solore onyo muntu orenga se family obata anorexia nervosa chances nchiro nando muntu nda se family yu atwaro burere buno again to kende kiragero muntu atware anorexia nervosa na environmental factors bintu bigo korekana okwekia bane behavior from abantu bande buna bakora muntu nero chaka gukora ibintu bunebyo ndobwate psychological problems abantu bari low self esteem yani o concentrate sana na the physical appearance na kiere ndo bwate low self esteem okolengera linki abantu bara kwanigoro yane nabo twari michando bunyeyo abono ngakirire ikiru umuntu amanye guse kubwatkana n'icingire ibuna batera abande bakwenga tabatari kuburi cy'indage gose batatari gutwara umubiro munene ngakikiguika umuntu umanya guse realize na uchakire gutwara umuchando yega bimono sana ebili chinza chinyinge bantu babwate eating disorders bali bocha bamanya guse barabumba bwate eating disorders but from the people bamenyete na barabo umuntu nabaguchaka kurigera ryororo mubiro bw'umuntu yochakire guchenchi guse barotari kurindagera kyagera buna anorexia nervosa kero kweri ni ndagera mono ebakweri na chindagera chikoro energy giving foods chimono mono bakwirina because bamaite china chikomento mubere mono umuntu nabago ikotwara imbalance ya essential minerals gose electrolytes ya somo beroye uchaka gutwara chi complication chinde umuntu nabago gutwara pressure yagendanse umuntu agukachake kuba confused kose ochanganyikiwa sasa ulie bintu biri essential minerals kose electrolytes ya somo beroye chibwenda kama kora bya chiye sasa uletali kulindagera diet bunetaki the same thing n'abantu bakwate bulimia kose binge eating abantu bali bakulindagera nyinge umuntu okulindagera nyinge nababo ikotwara egento gikoro kubuna hypercholesteremia high cholesterol levels ya samanyinga umuntu nababo develop nonye stroke sasa uli ya obesity kera pono mubiro omonene egasiye nkoro gupamba amanyinga gocho parts of the body yabe nyinge nkora sino kore gasune bwanere so eating disorders can lead to secondary diseases chiri monta olinomo ata atware uliore fit igogono mono nebimanyerere mono muntu anorexia nervosa mono nabakonyora umuntu arete arete sense chama nutrition what malnutrition buna correct mono ababa bulimia nervosa ngento kurigera mono ninjeria se nakols chebyara byabo ese sobyo ko induce vomiting okonyora abagwate mbomite gaiga bakumanya n'umuntu wate bulimia kulingana na clinical presentation gose na ebintaba abayirwa bakweresera sero munyene kara kweresera abakumanya ko through doing a physical examination ango nyorora abantu mbaro konyaba bwata marore chingenchawo burere bwa diabetes na maroirande kwanyora umuntu yoiga naranda medication ngonyora mariyo na mariyo ganto mete mostly ngoirera abantu yare areta usinenchara kirenza bona abantu abaigana kibabwene tete kokora irinde tiba basagu utwara umuchando yo eating disorder
mbia mono sana Evelyn na ndi mbia kwa kwanire another cause of eating disorder is an underlying medical condition one of no muntu bwate diabetes umuntu nabawe ikobwe inkuragire sukari yanako gendere boro ko ingate excessively yes atari kuragira none na ndi mbale bakwe interest sauri sukari ere boro mono kero monte sukari era uncontrolled ego present n'ebintu bitatu okwigwera nyingi umuntu ako urinates frequently anaenda jandogo kila wakati no kwigwenchara bwangu kero kwigwenchara bwangu wachaka kugenda isiko kera chinsa na kunywa amacha mangira amwe to kunywa amacha kingi to kwigukende igwe sukari yabonere igoro what you should do is to regulate your sugars. Make sure that your sugars in Chile normal levels whatever. At least chikolo random blood sugars chilioko pimno nyekera kwa kuragira Chile between 3.5 to 7.5. Chiba sikogenda kuchaba chikogenda igora mono umuntu nabago chaka kuibuwa sego lazima kirobegete your sugars in control inonyine enchare ryo kwegosera nyiryo kwegumono gosira according n'abantu babere bagocha buna ino bamanyi bamangana yayiga abantu ngagite babere bagocha usumwa babere muko umira n'abantu babwate mechando yiga ningi ora kwaniri guro yo mubaro obw'abantu bari babere bagutora umuchando yigo eating disorders biyamano sana Evelyn kulingana na studies cha koliru eating disorders they are very common kwa amarwira yande ya kibongo a percentage ya a prevalence ya eating disorder is at 1% in the general population like in asabantu ange kutebe abantu 10,000 you can get like 2 to 3 people with eating disorder so it is not a very common condition but saibuna ebintu byabira abantu bachakira kwega chikalo chechesiko twachakira korora abantu bagutwara eating disorders nonyekera tokore clinic ya mangana ya psychiatry bosoborere bwabongo ndimo igo kuraro morero bwato umuchando yigo eating disorder asante sana sobo semyo bonte traenda somutima komokego tokwirana no chibutumanyi na kiekera abantu abachiri na kibuna ino bamanyi muko bakonya iro kwene kebuna muchando yobere gokoera guseturgo chiku kubanyora nenda sama tukari busio mwancho mugireri unogenderete koigu nigo tugenderete gukwanira eating disorders yore amarere yeke bongo na twabere tokumanyiwa ninki gekoreto muchando yega na mono ningi byorokerera imbiri bye biga bikwirera umuntu kumanya guse nabwato muchando yega eriogenda konyorobu obokonyi ase chinyagitari ono manchu muri yetu atrenda somutimo kumukeigo ekero toirane anachi gutumanyia mange na kiba kuruwa bokonye kero umuntu atwarira umuchando yiga nane nachi gutumanyia precautions inchiri chichiri umuntu agwente goteka eriyo gutanga kurwase okonyora umuchando yiga tubuse guskare gendera gutubwatya bu television ya Ndizi TV vono na bukura y'ubunchuria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigeri ya Kurochi County sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira senyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe enyagitari ya World Fit Health Center eye gutoka imbejumu chokisi nigikorwa bokorori bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwali amarwaire tukurukanga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesinya gitari yeito ntuto make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis boyo mbugwato bokorera bonde buna general consultation okolengwa ase laboratory
nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, nobondobonge. So nakitokera umuntu akiro bisito to make sure nga twamwa device nutritionally ngakia kwirena ngakia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amaryo ga kawaida aito gutera to kurwana conventional medicine twatumia amaryogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids nandi twamanya gutumia amaryogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Chumulgeri nainde kero gendrete gutubwatia hekero tugendrete gosemirwa mange igoro ya eating disorders daktari tugendrete kumanyiwa mange bono gwatutebiri causes inchiri chechi na symptoms inchiri chechi amano kwabere gutumanyia abuna mbando kiane noko noraba gutora umuchandiga abono yaikeiro umuntu twari umuchandiga bune inwa bamanyi na kimukuru gukonya mbia mono sana Evelyn kira twamanyira umuntu nabwata umuchando eating disorder litangani tutaramuchaki kumurwari from the mental health view wose tutarachaka kumurwari yagare eshide yaye echekwera igentege tangani tokurigera chi complication chiri chiachire na eating disorder chiri chechi turachimani jiri tangani na the common complication chigo cha eating disorders ndo wate diabetes ndo wate high blood pressure ndo wate egento gekoro kubuna hypercholesterolemia you mean high cholesterol levels in the blood ndo wate low protein gosegento tokoroka protein energy malnutrition kero monta chire gentege tangani no correct the complications chichanyorire onyo muntu kabwate high blood pressure to chakali tangani ko control ya high blood pressure onyo kabwate diabetes with high blood sugars to abeka sugars chacha normal onyo kabwate protein energy malnutrition enchiranire to chaka kumurwali kyagaro muntu chiro bwate protein energy malnutrition to kumuchakina ndagere ndeyons direct nabara atore gento tokoroka buna refeeding syndrome feeding syndrome yere omuntu oirinire proteins for long nando muchaki proteins chinyinge kegima chigo chachare to umuchando ndo mubo yokoro kwa feeding syndrome litanga ni lazima to control ya mangana abinte byonse byachire due to anorexia nervosa gose binge eating gose bulimia nervosa kera to correct complications chiachire to manyabono gochaka ku handle the disorder itself, the eating disorder, and the approach to gotumia ere chinjire isato tokoroka psychological, social na biological. As biological amaliogo nare tokoba if a person has an underlying mental problem yagareta gatora eating disorder utoa babeka samaliogo nare tokoba beka lakini monomone egento kego konya it is a psychological ose psychosocial psychosocial na sebono omumanyi ori ogukwanira abaroire gose psychologist gose seriatarinde bako baroka counselors abo chaba ikaransa no muntu yo bakwana onye the risk factor ya mubege to gotware shide it is a low self esteem estarinera eko ba handled eko egento kego teka enga kientambe ngora bako muntu yo chaga kuyanchero monyene omanya ndagera kyabwenta koli and again go involve tore the nutritionist egera bacha baba advice ndagera kyobwenta gukora gusema so kyobwenta gukora egera kwababuya igo basically approach to gotumia ne ya biopsychosocial egera abantu babanyora treatment nandi no burere boko wena
lakini bagenda konyora continuous support from the family because kila tu akorende na barakuru nyagitari we leave them with the family. If the family wese ko ba support iri bare konyora na bara ikenande batwara umuchando yoiga so they need continuous support. Abone ranyarika nambaro konyora na gwate bamuntu to na botamanye guseno gwatu umuchando yoiga agakaba miro manye na ndina bikunyarika na ba minute bamanye umuchando une ngabo manyimbiro biro kimugwate kero kende ngo kimure mwatara iga mwa kwana n'abantu kumanya gusimba bwate imechando bune. Mbia mono sana Evelyn. Aro asegusi yaito abantu abange mbamaitibu na eating disorders no muchando abantu nabararuko umuntu emansamu gose nyakoria gose glaton kumbe umuntu ne muchanda abwate gose baro umuntu ochakire go fast barengera lyo yosoire edini getego kanya abantu mbaragira ebintu tokora as abantu babwate obumanyi bwa mental health ngokora tore chi campaign kutarira tore chi kanisa twagenda chi skuru twanyara basomya abantu baito na emechande yenerororo nande ne emechando yakabongo umuntu nabakobaga kurwali bunanda abebuya na mono nande gokora gutumia media buna Ndizi TV bono gukwanira abantu baito era bamanyo bono borire bura umuntu aranyara kwabaka kwakokonyo kiagara gutigo umuntu bwate mono buna anorexia nervosa chances choku musiri oseko gosiri obugima bwaye kirigoro sana kiagera umuntu aise kwabere nchara for a very long time osaise koiri nebintu geta somo beroye chances choku siri obugima bwaye kirigoro agero kendo rigero wakwanira causes chipendo muntu gutwara eating disorders ndomete stress ne muchando muchando bwobongo agero kende stress nebe ekinye kenene gusege kuchangia mona sumuntu gutwara umuchando yo mbia mona Evelyn na sabantu babwate stress kusitota ya depression mono egento gekoro kumeja depressive disorder ngocha bali ni chinchira ibere ase mono symptoms siri tokorora mbali bagocha na eating a lot egere ko relieve their stress mbali batari koragira nonye nakyo korora abantu babwate depression mbali narogocha bwato mubero moke narogocha bwato mubero monene because they cope differently. Bono muntu bwate depression nere that's an underlying cause irarete in the long run ila baskoreta bulimia gose anorexia nervosa kulingana no muntu anekero umuntu atwarire muchando yo for a long time una weka gotera na umuntu aratwara tamanyeti ya mwirire whatever mpinga gite michando nere guchia munyora bandari after atwara muchando for long una obesity heart diseases diabetes actually umuntu bwate anorexia nervosa na bakonyora heart attack also obesity they're at a high risk of developing a heart attack nto what diabetes nto what protein energy malnutrition muntu mwana go present buna adult malnutrition nto what electrolyte imbalance chimineral chiri chomubere nchiri buya plus other organ buna kidney failure na chira china bochi umuntu nabago develop kidney failure due to eating disorders mbia mono abono twasira se prevention bintu biri byonse umuntu abwenta gukora mbia mono sana Evelyn aso gutanga itanga umuntu tabasukonyora eating disorders mono no bumanyibwa amaroiraya tumanye naki kiagerege nto tamaiti to kunyara kugitanga lakini kero manyete bunanto bwate ibintu bikoro eating disorders nabo kunyara gutanga uroiro aseigo mono no bumanyibwa different mental disorders nande nakichigo present another thing turanyara gutanga ibintu biga it is family support family kirema eto monto bona kiamenyete na kiali na wago ikabwango babo manya bwango ati umuntu yo ochakire ko cenchingo twararo muchando gete so the earlier we recognize the problem the better twanyara kubatanga butarachi kwa bobobe prevention yende turanyara gukora no ko manage these underlying medical conditions muntu what depression muntu what diabetes muntu what schizophrenia maluraya aisoko kurwaliwo nabo togutanga umuntu tabasikoswa into eating disorders
So basically echina chinchira isato muhimu chiranyara ko bachigotanga umuntu gutwara eating disorders. Igotote umuntu yese okonyeka mapeme kara kwatu muchando na bokoera piase ulima bwa. Kero umuntu abwate nabo bokoera as much as ingo tekere time tenge buna marwera yande buna malaria umuntu akurari bugwera bwango nabo bokogwa no umuntu ababuya oira na kabisa ochaka gukora ibintu byaye. Abone ya iranyarika no umuntu ikire gutwara umuchando yega kero kende chindagira nchiro specific moko muteyekera agendrete ku manage chindagira nchiro specific moko mutebyo tumeka aso umuntu utwariro buroiro obwabere diagnosed chindagira nchiro babwente gotebugubali especially abantu babwate anorexia nervosa chindagira nchite batali mono bago avoid starch all energy giving foods buna carbohydrates starch proteins ebago tigakoli mono konyora bamenyerete ibintu buna fruits ebintu biri bitaba bitali energy giving foods kerabachire the nutritionist think we encourage yere bachaka small intakes of these foods segero mubero bochake kuna rangora kegera mbago chaka buna twate mbago chaka limo lyoka chako abeke proteins ga wabeke carbohydrates ga wachake kuchiri sasa byatale kuchiri process nero agochaka kulingora na baba bwato obesity na barabo ngotabe kubale chindagira nchiri babwente gutiga especially fatty foods starch oily foods ebintu biri bibwata amafuta amange bikogera omuntu add weight esukari because sugar makes people add weight ebintu ebingo kandi kubale batiga to chukorera ntete your general comment ama your general view kwandira igoria kirura te yumwancho muri about eating disorders ambia mona Evelyn omwancho muri gereria egento ndanyare ko batebi na eating disorders are there na ande cho mental disorders una chi disorder chinde chonsi onde bwensi na bako ba affected but twate ababali babwate family history yo muntu bwata an eating disorder babwate risk eri gorosana yo konyoro burire bunobu na egentonda abatebi no kumanya buna eating disorders terigocha na belief chirito gutwara guse myths na misconceptions ubono boroire buna boroire bonde bwensi umuntu nabako ba aranya akorwarigu nando umuntu gweno babuya sego kero umuntu identify the symptoms chirito akwana buno umuntu gochaka ku avoid asendagerere guso umuntu kwebisa kera kuragera kwebisa uragera akego kwaroroso irase cyo chaka ku induce vomiting ekine sign chiri chamapemo gwenta koligereri agara mware to umuntu buno nyagitari ochaki treatment mapema and whatever the earlier we begin the treatment the better the outcome. Asante sana mwancho muri ribono na kwabere goko iwatabere togose muba manke guru ya eating disorders na umanye wamagana imicando ngabere agotwerera nere bya kwarigereria buno kuri ndagira tobusa kuri ngata mono awibe ugutwara umucando yo tobusa kuri ndagire nyinge tanitekerengo banyanga badana mwili mpya tutombiwa mbinguni tobusa kuri ndagire nyinge yetanitekerengo kali ndagire ribene rutase umubiro iri wetanga kurwase imicando au iyo irakoretera makomu asubuzima bwawo bonsi na kero kwarore na nubwate byorokereri akero kende birakwiriro be ugutwara umucando yo nere bya obe gutara saba manyabega usibutarire nyagetari ende yonsi iriyo bego konyoro bokonyi bwagengyo tuchi gucandika asubuzima bwawo nimba nasobo chora ko banentwe asumuru biro yega ekero to bose no wayiburo kumenya buyake bochenu irabuna asense moya Facebook ni buragendera tonyaro betira Ndizi TV News Digital asense moya YouTube Ndizi TV News aso mutandao Twitter nabo Twitter @Ndizi TV News iriyo togendere usanga nabo ibo kwemanya banke uno murobero koretwa sori na nche Evelyn Osero twaruburigere borubya.